O ka re nka ira ka direct. ke yona ya ira ya ira akwande Mzansi. akwande Yeah. akwande makhanye. Yes. usikhenjana lona uDlamini sibakhulu makwande Mzansi makukhanye elakhe malihambe phambili uSomandla. Yes. Kuhambe yena phambili kulandele thina. Asibonge amadlozi wamnanga abaphilayo. Mina ngikhonza idlozi eliphilayo. Nali. Yo, that's quite strong. Yeah. Usikhandisa uncamana umkhondo duma njengezulu. Yes. Silakazi, Nyembo, Thwala, Mlemane, River, Maimela, Tosca. Ngumakopoli isikophe side sakonomagenge ngumakopoli kaMhresha phanda amasela konomagenge bakwethu ngumaswaphela ngakwethu. Thanks for gracing my home. It really means a lot. I'm humbled. Thank you my friends. Sithokoza khulu kwamambala.